Survivre par la disparition de Catherine Andrieux. Au cinéma, je consens à être avalé. Je m'avance vers cette nuit artificielle comme on entre dans un corps plus vaste que soi. Une bouche noire ouverte à la dévoration lente. La salle m'engloutit avec douceur. J'y dépose mes armes, mes récits personnels, mes angles morts, tout ce qui fait poids dans la lumière ordinaire. Ici, rien ne m'est demandé sinon de me taire, de me laisser faire. Quand la lumière chute, quelque chose se désamarre. Ma vie cesse d'avoir des contours précis. Elle se dissout sur place, sans douleur. L'écran surgit alors, immense paroi mentale, surface prête à encaisser ce que je ne peux plus supporter seul. Le faisceau traverse la salle. Aiguille de feu plantée dans l'œil, dans le front, dans le cœur. Il me perce sans me blesser. Il m'atteint juste assez pour que je lâche prise. Dès la première seconde projetée, je cesse de m'appartenir. Je le sais, j'y consens. Une intelligence autre prend le pouvoir, une pensée par image qui avance à ma place. Le temps aussitôt se dérègle, il ne coule plus. Il se compacte, se découpe en blocs d'instants habitables. Chaque plan devient une incision nette dans le chaos intérieur. Rien n'est flou ici, même la douleur a des bords. La musique agit comme une clé dans une serrure très ancienne. Quelque chose s'ouvre que je n'avais jamais réussi à forcer. Mon corps comprend avant ma conscience. Il reconnaît des rythmes, des tensions, des appels. Il se cale. Il se rend disponible. Un visage filmé s'impose alors, plus réel que ceux de ma mémoire, plus fidèle aussi. Il ne me demande rien, il est là, offert, tenu par la lumière. L'émotion circule, fluide, brûlant de poitrine en poitrine. Nous ne sommes plus des individus, mais un organisme provisoire, accordé à la même respiration, tendu vers la même image. Je ris sans passer, un rire nu, débarrassé de toute justification. Je pleure sans honte, mes larmes sont recueillies par la fiction, contenue, tenue, traversable. Même la peur arrive cadrée. Elle n'envahit pas, elle passe. Je traverse le pire sans y laisser mon ossature. Je prête mon souffle à des vies qui ne sont pas la mienne. Et cette dépossession m'allège. Je ne suis plus une histoire, je suis regard pur, battement, synchronisation, présence exacte. Le film pense à ma place pendant que je me tais. Il écrit sur moi avec des images en état de veille. Chaque coupe entame mes résistances sans jamais me rompre. La beauté insiste. Elle ne cède pas. Elle revient opiniâtre, la même où tout avait cédé en moi. Une course remet mon sang en circulation. Un baiser fond ma solitude comme une vitre trop fine. La catastrophe éclate, mais je demeure entière. Je souffre sans me détruire. J'éprouve sans sombrer. Ici, la douleur est sous surveillance de la lumière. Elle est montrée pour être traversée, non pour être subie. Le cinéma est un champ d'expérimentation pour l'âme humaine. On y teste les limites sans s'y perdre. On y apprend l'oubli nécessaire. Je m'oublie, oui, mais cet oubli est vital. Je disparais pour respirer dans une forme plus vaste que moi. Je m'absente pour revenir autrement. Puis le générique amorce le reflux.
du sortilège. La salle se rallume. Rappel brutal à l'incarnation. Je cligne des yeux comme une revenante. La rue me réclame à nouveau, sans montage ni détour. Mais je marche différemment, chargé d'images persistantes, habillé de silence nouveau. Car dans ce noir partagé, dans cette disparition consentie, j'ai appris à survivre.